Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 14 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 31. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ sheˍ liꞈ yuˬ kuiˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo lehˬ awˬ bon yuˬ kuiˬ tehꞈ k'oˆ leh, tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ hk'aw yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ sheˍ liꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, sheˍ liꞈ k'o paˇ sho ve tehꞈ k'oˆ ve, sheˍ liꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 awˬ tawehˉ 31 awˬ hk'aw lo, caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ ve htaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, a shaꞈ co co maˇ g'a zuhˬ tuˬ awˬ pon caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la g'a taˍ. Paw sha jaˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ pyawˬ jaˇ ve, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo caˇ ve, dawˬ ve, te ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve laꞈ, hteˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve leh ngaˬ hui ve co ha ve awˬ g'aˇ lehˬ, hteˇ caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Co ha ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve leh k'oˆ ve chaw maˇ caˉ daꞈ ve mehˆ caˉ daꞈ chehˇ ve, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yuˇdaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Daˍyeˍlaˆ leh Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ Hkaˍlaˍdehˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ ve, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo caˍ piˇ ve caˇ tuˬ maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ cawˬ ve, shaˍ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ k'o, yawˇ hui ve neˇ htaꞈ awˬ lawˉ peu taˍ sheˍ htaˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˍ sheˍ htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve cuˇ yiˍ ca ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve, chi pa taw chi ve awˬ maˇ daꞈ kehˬ ve tehꞈ shiˍ leh, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chaw, chi ve taˇ caˍ laˇ, chi ve ngaˬ hui a maˇ caˇ. 10 nyi caˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'aw caˇ ceh piˇ laˇ, 10 nyi ngaˬ hui a lawˇ a nyi, 10 nyi leh ngaˬ hui shaˍ maˇ caˇ g'aw caˇ ceh caˇ leh henˇ leh jawˬ leh, na nyi shu aꞈ kehˉ daꞈ a yoˬ law k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaˍ taˇ caˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ caˍ teˇ tawˇ ve awˬ hoˉ a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ a shaˉ peꞈ naˇ kaꞈ, 10 nyi caˇ nyi leh yoˬ law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chi Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ leh yawˇ hui henˇ tcuhˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh shaˍ maˇ caˇ ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ 10 pun k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'aw lo shaˍ maˇ g'a caˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ, G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ a k'o, maˇ caˇ ve. Awˬ lawn k'o, chi awˬ yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ mawꞈ k'aw hk'aw caˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ nyiˇ maˬ maˇ heˆ, teˇ maˬ tiˉ, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a ve maˇ daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve co ha chi taˇ taˆ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi taˇ taˆ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve caˇ ve leh ngaˬ hui ve yonˍ ve, ngaˬ hui ve co ha ve awˬ g'aˇ chi awˬ hk'a shuˍ ehˍ teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve chi pa taw, Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ ehˍ maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve ca ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ maˇ dawˬ, ngaˬ maˇ te k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ gaˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ maˇ chehˇ-o ve pa taw, G'uiˬsha a ciˉ baˬ laˇ-o ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ a maˇ naw, chi pa taw ngaˬ hui caˇ gaˇ hk'e te caˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te. G'uiˬsha lehˬ hk'aoˍ kaˬ lo gaˬ kaꞈ yawˇ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ caˇ. Chi pa taw caˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e tawˆ la tuˬ, caˇ tuˬ ceꞈ jaˇ ve, caˇ tuˬ peh jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ ba tawˆ te tawˆ la g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ kaꞈ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a awˬ uiˍ la ve htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, htawnˍ hoˉ yawˇ htaꞈ kanˉ tcuh g'a htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ g'a ve hk'e le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ hoˉ g'a te htaˇ hk'a, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ paw sha la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve, chi pa taw ngaˬ te puiˉ ve maˇ heˆ, chi ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve le. Zuhꞈ maˆ, jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ paˍ ngaˬ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ te 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Moˉseˍ leh Aˍronˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ toˇ leh iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ shu hk'anˇ jaˇ ve deˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Haˉ pawˇ tawˇ yaw piˇ-oˆ. Haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ huˉ a ve, haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ leh Aˍronˍ lehˬ, oˇ hk'e maˇ te. Chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ hpawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh, haˉ hpawˇ htaꞈ yawˇ ve juˇ fuˍ taˍ yuˬ leh nyiˇ hk'e jawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ mehˆ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haˉ hpawˇ chi hk'aw nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ ma G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ le. Haˉ hpawˇ chi hk'aw ngaˬ iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh dawˆ a ve pa taw, iˉ kaˆ tawˆ la k'o, Moˉseˍ pa taw tawˆ la ve hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a. Chi pa taw chi hk'e te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te a ve kaꞈ, a shu yawˇ ve sheˍ liꞈ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te ve k'o, G'uiˬsha chi nyi ma zuhˆ ve mehˍ, nyi ma maˇ cawˇ mehˍ, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ g'a te tuˬ lawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ma ka naˉ te te leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ awˬ bon maˇ g'a. Hk'e te leh, hk'e te leh nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh maˇ meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ tanˇ ve awˬ hk'aw lo sheˍ liꞈ te puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ puiˉ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve leuˉ leh, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, chi hpaˇ chi ma, a shu hpaˇ a shu ma, a shu teˇ ca hpu chi ma chi ma tanˇ laˇ ve k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ nehˉ ve teˇ hpaˍ ma mvuhˇmiˬ chaw te gaˇ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'o, laꞈ sha paˉ te ve kanˉ kaꞈ laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ tcuh tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw shu maˇ shiˍ tuˬ gawˬ lehˬ te leh awˬ bon te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ meh kuˬ tawˆ laˇ htaˇ hehꞈ, nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw, awˬ meh kuˬ tawˆ laˇ htaˇ hehꞈ, nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le. Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a tuˬ shaˍ tiꞈ te, maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve. Chaw yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ chaw yaˇ geh ve awˬ bon ceh g'a ve. Chaw yaˇ taˍ uiˍ ve laꞈ maꞈ piˇ laˇ k'o, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve ceh g'a ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ chaw chi hk'e te gaˇ puiˉ jaˇ ve awˬ liˇ ca cawˬ ve le. Tanˇ piˇ luˬ piˇ a k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh taˍ uiˍ ve laꞈ maꞈ te puiˉ ve. Chi pa taw G'uiˬsha taˍ uiˍ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ cawˇ cawehˬ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lehˉ loꞈ e leh taˍ uiˍ leh laꞈ maꞈ ca te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve chaw sheˍ liꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ kanˉ awˬ pon piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu hpaˇ a shu ma tanˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ meh g'a tuˬ, sheˍ liꞈ g'a tuˬ maˇ te leh, ngaˬ hui gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw tanˇ taˍ ve, hk'aw te taˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha shiˍ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve law. Tanˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ. Oˇ hk'e k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ te piˇ a ve awˬ ceuˬ, shu bvuhꞈ tawˇ leh maˇ bvuhꞈ tawˇ leh, taˍ uiˍ laˇ kaꞈ maˇ uiˍ, taˍ uiˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a te piˇ a ve hk'a peuˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chaw yaˇ geh teꞈ chiˉ maˇ te laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chi ve chi ve tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuhˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ, mehˆ hpfuhˇ g'a piˇ. Ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to k'o jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o miˬguiˬ jeꞈ awˬ hk'aw lo ceh g'a loꞈ e tuˬ ve, hpu shi mawˇ jeꞈ k'oˆ k'o a shaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, awˬ to kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a ve chi ngaˬ hui k'ai k'o kaꞈ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'o k'o teˇ hkui teˇ yanˇ ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh sheˍ liꞈ g'a tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ baˬ tuˬ ve awˬ pon ceh ngaˬ hui te teh ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ te k'oˆ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, a shu yawˇ htaꞈ shu taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ peuˬ k'o, G'uiˬsha geh awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon shu shiˍ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw haꞈ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shaˉ naˆ kanˉ g'a te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, tcuh hk'aw lo mawˇ hawˇ ve, shaiˍ hpaw ve, awˉ k'aꞈ nuˇ vuiˬ hawˇ ve, ceˇ paˍ caꞈ ma hu caˇ ve, laꞈ meuˇ te caˇ ve, chaw naˬ gu ve, liꞈ maˍ ve, bon kanˉ te ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon htawˇ cawˬ taˍ ve k'awˇ pun htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peh jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la laˇ maˇ tawˆ la laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ caˇ puiˉ dawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ, nyi ma dawˇ sha piˇ-oˆ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Covid htaꞈ taˍ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. A naˍ gawˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'a suh tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, meh ve lawˬ ve cawˬ maˇ leh luˬ k'ai sheˍ k'ai chehˇ, co ha awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, ca tiꞈ k'ai ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a htaꞈ suh ve ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ la la ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a daꞈ cawˬ cuˇ leh a daꞈ shaw chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, ca tiꞈ k'ai ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ve ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ hk'a la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a daꞈ cawˬ cuˇ leh a daꞈ shaw chehˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ neˇ la peuˬ, Hkriꞈ yaˇ hui nyi ma gu leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le shiˍ leh, co ha awˬ pon gu taˇ yaˇ gaˬ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, ca tiꞈ k'ai ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ve ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ tawˇ lawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma gu leh a daꞈ shaw chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, ca tiꞈ k'ai ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ve ceh tiˉ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ tawˇ lawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma gu leh a daꞈ shaw chehˇ-oˬ.